Vancung pennak thawngṭha pakhatnak tiah amin ka khenh tuni kan veimi hi zeicahtiah pennak thawngṭha chim macam Johan tipil petu Johan si caah cu a chimmi cu the kingdom of God, the kingdom of heaven timi ai khat bak. Vancung pennak ti zongah, Pathian pennak ti zongah cu cu Jesuh nih khan a van nolh, Peter nih khan van nolh, Paul nih khan van nolh. Zultu hna kha Mathai 17 a thlah hna i ka khin an kal ṭhan. Mah cu biafang te cu hodah tanglei a van ka bawm khomi nan um maw theimi? Zeidah an chim? Tlang khat te si le biafang pali nga te si. Ka lei kot ka khi zangfat te nan ong kho ma thli van ka chem ve te sa ca. Ora nga maw ka khi ona nga maw? Ka te khi tu ka van lin pa. A theimi nan um maw zangfat te nan ka bawm kho maw? Zeidah an chim? Vancung pennak thawngṭha pakhatnak cu zeidah Johan nih a chim hmasat cemmi? Nan um lo cun ka rak lal lai. Nan um rua lo te. Ke nan um lo cu ka rak lal lai. Zeiti ṭha. Efesa ngan 4, 5 le 6 ah khin Pathian cu zeizong vialte chungah um i zeizong vialte chungah rian a ṭuanmi si ti. I Pathian chawnh khawhnak khi phun sarih te sawt khat ting ka van chim na tanglei kan hruaitu dingah. Pathian chawnh kha tampi zum lomi kan um. A kan chawnh khawhnak phun sarih um. Cucu cu zei in Pathian bia amah bia thiang bak hi kan rel tikah a bia na kan chawnh khatnak. Kha hnuah prophet Paul ti pastor te phung an chimmi evangelist mi kan chimmi kai a chuakmi a bia khan a kan chawnh khawh ṭhiam. Kan rian ṭuan khawh ṭhiam. Pathumnak, vancung mi in ai langh tawn i vancung mi in bia cah kan chawnh khawh ṭhiam. Te cun kan busy tuk caah mang zong na kan chawnh khawh ṭhiam. Mang chung a tampi chawnhnak um. Cu hnuah zeidah kan hmu ko rih? Mang e kan chawnh pin ah khan aw bak in zong an chawnh khawh ṭhiam zong um. Cun thil pakhat khat cu a kan auh tikah, chawnh a kan duh tikah a sermi thil zong a kan auh i caan ah zawtnak hna zong nan nei kho pakhat khat. Mah kha an auhnak ti khawh, an chawnhnak ti khawh i atu hi nan cha atu hi January thla dih bak khan ka home studio ka rak chuak le atu ka dirnak atu chat 18nak si i chat 18nak ka rak lu atu ka rak dir i nan chat kha pastor nan chat chairman a van ka don ni an inn ah an in ka rat khan lampi phak lai te ah a chimmi cu zan thlacamnak kan nei ti. Okay, ka tel ve la ka ti. Kan rak rawl kan ei, kan rak tli i ka rak lu bak ah khan Pathian nih ka hi ka tak ka nak chawnhnak um tawn i chat ka lu nak khan a van ka chawnh bak mi cu kut ka zawn fak mi thlacamnak ding bak a ka chawnh colh i ka khan thlacamnak kan nei le ka van auh hna le pathum pali nan chuak ti kha kan kal i ka lawi i zan kha ka van it ṭhan i mang ka manh lo nak sau tuk cang i an inn ah khan mang ka van manh i cu mang ka manh mi cu nan chat ah khan va le caah, fa le caah, pakhat khat rian caah a mitthli a tlai a ngaihchiam in nan tam tuk ti khi mah kha thlacamnak ding kha ka chimh hoi. Lakha hnu ka rak ra ṭhan i pin lei ah ka van riak ṭhan i nilini zingka ka thawh khan hi ka zawn a kiu ai hrawkmi bak a kiu a fakmi hna thlacam ding kha ka chial hoi. Cun ka zawn liang ah ka chim hoi. Le nithum ni ah hihi le hihi le hihi kal le cun mit thlatlaknak ka chim. Le cu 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 atu ni mah khi ka kal a tanglei te khan thlacamnak te kan neih te la mah te kha cucaah atu khan ka rami nan um sual ahcun hi ka fakmi kiu a fakmi le liang a fakmi kha zaangfah tein rak chuak te u. Cun vala hna biakinn a pha ti lo i a ngaihchiami hna nan um sual maka fale caah a mitthli tlami mah kha bak kha zaangfah tein rak chuak te u. Ziat fiang tuk dak chim caah thlacamnak kan tuah tikah nan luat kho. Anmah kha luatnak an petu le anmah kha an free tertu hna si ko ti kha mah kha ti kha chim ngai te hna si. Donghnak te ah kan rak tuah te la donghnak hla kha zaangfah tein 377 kha kai thimi mah kha simpit lo cun thangthat hallelujah kha mah kha te kan sa te la thlacamnak kan neih khawh hi kan donghnak i thlacamnak kha nangmah nih donghnak kha tang khan kan tuah te la takhan a si kho ko la dah ka ti. Okay, cutin rak lan hna si. Vancung pennak pakhatnak thawngṭha kan timi Pathian pennak thawngṭha John Jesuh an aupimi pakhatnak cu Mathai 3:21 ah khin tipil ingtu tipil petu Johan nih vancung pennak cu a nai cang caah nan sualnak kha kirtak cang hna u ti. Hi bak khi sualnak kirtak bak kha Jesuh nih tipil petu Johan nih zultu hna an rak aumi kha. Cucaah sualnak kirtak ti cu Mirang nih repent an ti. Thil pakhat a ṭha lo na timi na zohmi bak kha kirtak i kal hnawh ti lo. Na chim tawnmi mi kong ceihnak te pawl kha a ṭha bak lo ti na theih bak kha kirtak i kal hnawh ti lo. Mah kha pawl kha zeidak nang na neih ve. Mah kha nan kirtak hnu lawngah tipil petu nan chim duh cu tipil kan pek hna la te. Sual ngaihchihnak na tuah lai na kirtak la cu lawng tipil pek ding. Cucaah Thiang Thlarau ti thiang a tang kal ti la Thiang Thlarau hna zong hi khin na sualnak na palnak nai ken peng ah khan na kir hnawh ti lo ah Thiang Thlarau conak har tu kha pawl tete kha cucu a tang khin Luke pathum pali paruk ah khan a van nolh ṭha all flesh shall see the salvation of God ti Mirang holh te van hlan ta nih chim duh cu taksa i a nungmi vawlei i sermi minung pawl nih khan khamhnak nan co khawh nak tik dah repent tuah ti nan sualnak khan kir u nan ṭhat lonak khan rak kir cang u cu hnu ah khan khamhnak khan rak co u ti cucaah khamhnak kan co hlan ah kan tuah ding cu repent sualnak kir tak ding hi si tipil kan in hlan ah kan herhmi cu hihi sual khirnak Me nih tihi tanglei kal ding van chim ka dum cu Thantlang kan um lio kan sual tuk. Hakha kan um lio kan sual tuk. Kalaymyo kan ra, Ringkun kan phal kan sual ṭhiam, Malay ah kan ra kan sual kan pal ṭhiam, ka kan ral kan sual pal ṭhiam. Zeidah chim duhmi Pathian duh lomi kan volh pammi kan theih na bu kan tuah peng. Mak kha bak kha kir tak cang u. Mak kha kha nu le pa zong nih kha kha ka tang i an chimmi hna pawl khi si ka chim ti la lo tawinak in Jesuh a rak dir Mathai pali hlei sarih ah cu ṭhiam ṭhiam cu chim Mathai pahra pasarih zultu a thlah hna cu ṭhiam ṭhiam lamkaltu pahnih 38 ah khan Peter a hong dir i repent and receive the gift of the Holy Spirit ti cu ka Thiang Thlarau in nan co khawhnak dingah repentnak rak tuah ta u sual chirnak rak tuah ta u tipil rak ing ta u rak kir ta u misual ka si te confess rak tual cu hnu ahcun Thiang Thlarau rak co ti si cu ka rak lan rih lai lamkaltu 26 pakul ah khin Paul nih nan sualnak in i mer tuah awlaw ti kha mer bak mer timi cu kirtak ti lo kaltak bak kha kan fial khikhin ma mirang van hlan ning repent timi cu turn from your sin te turn to God Thil ṭhalo na timi na kir hnu ah khan khoidah na kir la? Pathian sinah kir ding, Thiang Thlarau sinah kir ding, Jesuh sinah kir ding. Na kirnak ding hmun kha a biapi tuk hoi kha. Pathian dawtnak kan thei. Kan rak ra le Pathian sinah kan kir ti lo, cu sullam cu Bible kan rel ti lo, thla kan cam ti lo, kan hawikom sinah kan kir ṭhan. Kha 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 si lo. Atu repent timi cu na kir tikah khan Pathian sinah rak kir. Kha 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 an chimmi John pariat 31 zawn te hin a fiang tuk rua ka ti mah hi Bible pakhat te hi zangfa tein tlawmpal te min nazi cheu hrawng ka rauh 25 hrawng ka lauh ruang lai ah khan zangfa tak mah khi te khi kan za ten dir ding in dir bu rel ding ka van in sawm hna zangfa ten kan rak dir hna lai kan thutnak zong kha tlawmpal te van sau rih lai ruang khan Pakte zaangfah tein kan zaten kan dir hna la. Johan ngan pariat 3:11 rel hna sih. Jesuh cu a kun i vawlei ah khan a kutdong in ca a ṭial. An hal chih lengmang caah ding tein a hung ṭhu i nan lak i sualnak a tuah bal lomi nih chep hmasa seh a ti. Cu bia cu an theih tikah pakhat hnu pakhat an i zuk dih. Minu khuazei ah dah an si dih? Nangmah sual phawtu ding pakhat hmanh an tang lo maw? tiah a ti. Minu nih cun Bawipa ahohmanh an tang lo tiah a leh. Cun Jesuh nih kei zong nih sual kan phaw ve lo. Va kal law a sual bel va sual ti hlah tiah a ti. Okay, thank you. Kan ṭhu ṭhan hna lai. Hika zawn ah kan thei tukmi Bible te a sualnak a tuah lo bal lomi pakhat rau law chep hna seh ti hohmanh nih chep lo nan kir dih. Cu sullam cu sualnak an tuah dih ti kha fiang. I tuni kan chim dingmi sualnak a tuah bal lomi kan um lo. Kan Thantlang ah kan Hakha kan Malaysia ka. Cucaah sualnak rak kir u tipil rak nu thiangthar rak co tiah hina character pali nih an aupi mi an rak palh bak lo. Cucaah ka zawn tu ni um mi hin sual chirnak a tuah lo dingmi a luatmi kan um lo. La sual chirnak tuzan zong thlacamnak zawn te khan kan van tenh dal kha kha pakhat kan kal lai. Tuzan le donghnak ah thlacamnak phun thum kan kal lai. Sual repentnak kan tuah la pakhat, cun a dam lomi hna thlacamnak kan tuah la, cun pakhat hi tang ah um ka van langhter ṭhan te la tang hin ka chiah rua ka ti. Okay. Salm 53 2 3 ah khin Pathian nih vancung khin minung kha a run zoh i an dihlak in an pial dih. Sualnak a pial lomi kan um lo, sual bal lomi kan um lo ti kha ka van proof nak te phungchimtu pasarih pakul ah khin a sual bal lomi miding pakhat hmanh vawlei cungah hin an um hrimhrim lo ti. Cucaah sualnak a tuah bal lomi kan um bak lo hi. Rom panga 18 19 khin sualnak pakhat tuahmi nih mi vialte ti ho sualnak pakhat tuahmi Adam tuahnak ruangah khan te asinatein sual dinnak pakhat tuahmi nih a luatter hna i nunnak a pek hna ti kha Adam sualnak kan i hrawm ti a sual bal lomi kan um lo. Cucaah repent kan tuah lai i cun zeidah nunnak kan i lak khawhnak dingah Jesuh Khrih nih a kan tlanhchannak kha kan i lak hau. Kanmah bak nih misual ka si te confess kan tuah i khamhnak kan i lak hau. Misual ka si ti bak kha kan i lak i Thiang Thlarau bak kha lei ah khan kan kir hau. Thiang Thlarau lei ah kan kir hna Pathian lei ah kan hawi le kir ti lo ding. Zu ka rak phiat. Zu in ṭhan away ka si i ka zuhawi pawl kha ka khom ti hna lo. Chikkhat te ka thlah hna le Pathian le Bible ka rel kha ṭhan away timi kaltak dan cu mah kha pawl tete kha hoi ka rak phak. Okay, takhan city cu ca sual ngaihchihnak tuah dingah a luatmi kan um bak lo. Ka zawn ah khin sual chirnak a tuah duh lomi hna pawl, chiatsernak dantatnak a tongmi hna pawl kan van zoh hna la aw. Pakhatnak khin Genesis ngan 4, 14, 19 kan hmuhmi cu Evi, Adam, Satan kan hmuh hna. Satan nih thingthei a lak i minu a hrawh i minu nih a va hrawh chih kha. Khi ka khin sualnak a otnak pathum kha. Zeitik hmanh ah Satan nih Bawipa sorry si na sermi minung thingthei ka hrawh hna tiah sorry ti bal lo, repent tuah duh lo. Evi zong nih ka va ka hrawh ti duh bak lo. Adam zong nih sorry Pathian ti duh lo bak in zeidah na serpiakmi nu nih a ka pek ti cu kha. Anmah le anmah kha sual in a phaw dih. Repent an tuah duh lo, sual chirnak an tuah duh lo. Zeidah harsatnak chiatsernak ah mipa chiat a ser mipa hna tu thil le bok i thlan pu ti rian an tuannak hi sorry ti Adam nih rak si ti lo ruang to an chiat an ser hna hi nu pawl nan ngan fahnak nan ti chuahnak nan tuarnak hi zei Evi nih sorry rak ti duh lo na lo. Adam zong cu thiam Evi zong si tan an pathum tein chiat a ser na le chiat ser hi kan dan tat zong na chim na te dan tat cho di ti chiat ser cho di bak lo hi tu tiang hi hi kha cha tu ah ma kha ah khan ai tel dih mi kan si ti cung ka van chim to kan sual ti cio sualnak tuah lo mi kan um lo kan luat lo. Cucaah Evi Adam Satan bantuk si lo kan ni cu Bawipa ka sual ka palh hihi ka tuah ti la lo rak ka bawm rak ka lak piak a hmawm hmai tete thil Pathian duh lomi paoh ka ti mah khakha rak tuah hna sel tampi rak i thleng hnga. Genesis 18 pakhat 22 ah khin Sadam le Gomorrah khi misual taktak pahra hmanh bak an khua khan an um lo. Sualnak zeitik hmanh ah Pathian sin chir bal kan tuah bal lo. Mei in a hrawh hna te thah hna kha zei ruangah sual chirnak tuah duh lomi Genesis 4 9 10 Kain nih Abel a thahnak kha na naupa khoi dah um ti le na nau congtu maw ka si ti kha rak thah diam cang. Sorry bawipa ka thah ka naupa ti duh bak lo. I chiat a ser colh kha te nangmah cu cutin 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 kha cucaah sual chirnak tuah duh lo hi kan tuar dingmi kha chiat ser ti khawh dan tat ti khawh khatalei chim cun thluachuah a pit thluachuah kan co kho lo kan fale caah kanmah caah ti. Biaceihtu paruk pakhat pahnih ah khin Israel pawl kong tampi kan hmu. Pathian duh lomi an tuah i repent an tuah lo i cucun a chiah hna. Rai in a pek hna. Kum sarih harnak tiang a pekmi hna khi khi. Atu ca khi kan ram hna mah repent kong hi ka YouTube channel ah ka chiah cang le ka home studio ah ka au cang i hi ah ka au cemmi cu kanmah Thantlang bak hi tam cem ka au zei Thantlang ka si ruangah kan Thantlang repent tuah cang na si kan Thantlang kan sual tuk kan khual kan vuak ning hna ka tuak u kan vah kan vei nuak tlangval ka tuak kir ṭhan kan duh maw kan kir ṭhan na kan kir khawh ṭhan nak dingah repent nan umnak khan rak tuah cio Pathian sinah sual chinnak rak tuah hi bak hi tam taktak ka au pi le nem ten ti Thantlang kha ka chuahnak kumnak si ruang te khan sernak te he Thantlang kir duhnak kha repent kan tuah tikah sual chinnak kan tuah tikah kum nga kir ding mi kum thum ah kan chuah piak khawh ko cu kan ram atu thlennak dingah kum hra rau mi kum sri ah a kan vei khawh ko cu zeicah mipi nih repent kan her i mah khi kan Thantlang saupi ka au lamkaltu panga pahra khin Ananias le nupi an cheu hra cheu khat ti khawh te kha kha 50% bak an thu i ava kha thi a rak rai kha zeitin zeitin hi se ko te na thlen ve ti an pahnih te nan thi kha an pahnih khi bang nai kha cu ca kan han cheu ra cheu khat member na si mo tha te na cheu ra cheu khat tling ten rak pu na thla na sung tuk mi um te kha Khrihfabu cu cheu ra cheu khat cha te a dang a tampi kal ti la lo kha cu ta chim duh mi cu thil hmaan kha dirpi chimmi te khan na sual bak ka sual ti bak kha ti i kir tak te tuah ti lo te hoi dak ba luk luk 15 7 10 khin ai ngaichih duh lomi minung 99 nakin ai ngaichihmi misual pakhat ruangah vancung khua puai an tuah ti zong ti khawh, an i lawm ti khawh. Atu khi nan atu ka chat hi tu hi no Denmark hi tu hi pariat nan um rua ti pariat ti si. Mah hi ah tuzan lei ah repent kan tuah hna lai, nanmah chat nih kan hruai hna lak ah hin thlacamnak kan rak tuah te hna lak ah hin donghnak ah vei he khan nanmah chat nih kan zaten Denmark chung i Khrihfabu vialte ca repent kan tuah piak hna lai. Pastor te nih evangelist an ngaihchiatter mi nai ti bantuk pakhat le khat pakhat pastor hi ti chat pakhat le pakhat kan i ṭhen kan i vei hi ti pawl kha ka chim in nan theihthiam la dah ka ti. Kanmah nanmah chat min in Pathian sinah repent ngaihthiam kan rak hal te hna la aw. Zan pakhat thlacam pakhat kan tuah ding mi te ah khan zeicah nanmah chat kum lio i hi kong kan chim ruang khan ti. Cun a tangah khin phungchimtu pasarih pakul ah khan a sual bal lomi miding pakhat hmanh vawlei cung an um lo ti. Cucaah sual chirnak tuah lo dingin kan um lo, repent a tuah lo dingmi kan um lo. A tang te khan ka van len ṭhan lai i sual chirnak a tuahmi hna pawl nih an comi here we go kha tulai kha tuah lomi pawl kha hihi ṭha lo ti ai ken lengmang mi, a kalpi lengmang mi kha chiatser an tong, dantatnak an tong, thlachuan sung le hi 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 a tuahmi hna pawl he ṭhalo te ṭhan away pawl kan zoh hna. Zona 3:8 te khan kan zoh hna lai. Zona le Zona nih Nineveh khua khua kha tunu ni sawm tunu ni sawm lian nan ram Pathian a hrawh la te va kal i kha bak i repent tuah i tlang an au mi cu an siangpahrang le an vei nih entainak kan neihmi bak kha kan hlawt hna la te, ṭhatlonak bak kha kan mer tak hna la te, hi pahnih bak he an thanh i an siangpahrang pa nih a puan a thleh i vutcam ai phul i tabak khan rawl ulnak bakin repent khan tuah, sual chirnak an tuah i kan Pathian nih ni 40 hrawh dingmi kha hrawk hna lo kha kha. Cucaah sual chirnak kan tuahmi hna man hi ti hi chim sawng a lo. Tuni lawng sual chirnak Denmark ca tuah hlah si, tuni lawng na pa ca, na fa ca, nangmah ca kan tuah la lo, rak pe lengmang. Pakhat khat sual nang tuah, Bawipa tiah repent rak tuah lo, tuah ti lo ding kha ka bawm tiah thlacamnak kan ti. Ka chim duhmi kan theihthiam la ka ti. Joseph le unau khi ka van lanh la poi lo. Samuel kuat hnih 12 ah khin David nih Uriah nupi Bathsheba kha a va zong a thah i a sualpi takhan te har tuk ni sarih rawl u le a fa ka thi zeiti ṭha i ka kan ṭha tein David cu repent a tuah i mak repent a tuah nu ka a sualpi ti maw sualpi ti la khoi man David a sual ṭhan kan hmu ti lo. Ka chim duhmi cu hi repent taktak timi cu a kaltak bak ke hi cu Pathian duh lo bak mi si, thluachuah ka hmuh lo nak si, Pathian nih dan a ka tat la ti bak ka a theih ca a kaltak bak ko i khi khin David kha khi ah khin dantatnak a tong lo ti kha hmuh khawh te. Cun Joseph kha van lanh lai. Luk 23:40 ah khin ai dawh tukmi vailam cungah Jesuh or le ke ummi nih khan pakhat pa nih cun nang le kei cu kan sual ruang hihi kan tuar ti. Hi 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 a kehlei pa nih sual chirnak a tuah hi sual a phuan ti khawh, kannih cu misual kan si ruangah kan in ti kha. Cucaah a cung zongah salvation kong ka chim kha, all flesh shall see the salvation of God timi kha. Repent tuah law khamhnak hi rak co ti hna kha. Hi bang hna hi repent tuah timi cu ma cu si cu kannih cu kan sual ruang kan tuar caah ti le hi Jesuh nih zei ti kha, paradise nang le kei cu kan um cang ti kha kha. Cucaah khamh kan fiannak hna ding a kan dawntu hi kan sual kan palh bu kan rak um peng thurhnawm bu a rak si kho bak lo. Khamhnak kan hmuhnak ding caah lam nai te a kan phakpitu an si ti langhter te. A tang khin Samson hi hmun tampi a hlawhhlang nu sinah hmun ni hmun thum ah sual a hnu a mit an khoih te. Pathian a pekmi laksawng kha ṭha te zohkhenh lo mit khoihnak tiang a tong. Hi tu zing zongah Pathian na pekmi laksawng ṭha tein zoh kan ti kha, ni inn kha ṭha tein zoh, a dang hmuhnak dingah na motor kha ṭha tein thianh law motor ṭha deuh hmang tim kha i a donghnak i a thlacamnak te kan hmuhmi cu Samson hi a mit an khoih hnu ah khan Bawipa ṭhawnnak ka pe ṭhan te i cathiang kha an record thlu lo caah ai ṭial thlu lomi a background i ummi a fiangmi cu a nu hlawhhlannak miphun dang a va ṭhitnak te pawl kha sual chirnak kha ṭha tein a tuah la ti fiang hi pa hi kha hnu ah Pathian na ngaihthiam i ṭhawnnak a pek ṭhan i mi tampi zong a thah ṭhan hna, nunnak amah dih tiang a liam kha. Kha cucaah zeidah ka puan duhmi sual chirnak kan tuah bak hau kha tikah kan thluachuah ai ong ṭhan, a ṭhawng ṭhan te. Judah Iskariot hi ṭha tein Jesuh a zuarmi tangka bak kha a va cheh hna te, ai chir te bak in a kal i a vai awk i nunnak ai lak. Hi kan pale nih khan Ani khi vanram ah kai la ten kan thlak piak ani hell tla la ten thlak ma ka van i cawn ve ning la kei cu vanram ah ka kai ter ai ti si. Zeicah sual chirnak ṭha tein a tuah. Judah Iscariot hi. Tangka bak kha va cheh hna le ka palh bak nunnak a sual lomi thisen ka chuah ti bak ko cu. Chir tein a nunnak vai lai ke cu vanram ah ka chia le zeitin dah nan van tuah cio ve i kha bantuk khan orhlei kap i a ummi pahnih nih khan pakhat nih khan sual chirnak tuah te kan nih cu kan sual ruangah hihi kan tuar ti la sual chirnak tuah vela paradise kan um la ti ko cu kha kai ve ko pati Jesuh he tia cucaah Judah Iscariot ke cu thlarau hi khamh sala ting ka hmu i thil kal ning kha mak te kha cun atang khin Zakia thlennak hi Zakia sual chirnak hi ai daw taktak mi Jesuh inn ah tlung i zeiti kha a let hnih in ka cham hna la ti thlenmi hna pawl kha kan Laitlang ah inn hmun kan i chut an ti tawn khi ti lo kan i chut an ti tangka kan i thleng an ti khi bak kha thlen timi turn away from your sin timi cu Bawipa nih a ṭha lo timi bak kha kir i thlenmi hna man kha a let hnih cham ka khin zeidah van nol ri sifak kha ka cheu hra cheu li si maw hnar cheu ka pek hna la ti kha hnar cheu pek timi thlennak cu Bawipa misual ka si tinak kha a inn ah khamhnak tlung tiah ka zawn Luk record zong nih kan record piak kha Luk 15 pak sarih khin fapa tlau pa hi ai thlen ning ai daw tuk ve a kir tak ning a tuanbia note te ka ṭialmi van rel ning la ai daw tuk ma hi vok rawl ka ei nak hmun a phak bak khan a lung a hong fim i a kir colh te pa lei ah ka nolh rih lai hi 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 ka pa sinah cun hi salomi cu cu um dakaw hi ka phakmi hi keimah duhnak sualnak ka tuah ruang i dantatnak kan pe ka pa sin cun hi a thaw thawm timi kha a ṭhalo ti bak a kir tak le a kal colh a pa bak a fuh colh. Cucaah kan tongh lengmang mi hi hi ṭha bak lo timi hi kir colh hna si khoi ah kan pa sinah atu hram thok ka van chimmi kha Jesuh sinah kir hna si. Na hawi sinah kan va kir hlah. Kha cun rak kan hloh kha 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 pa kha kir na kha sual pa kha a hawi le sinah kan va kal selaw ka pa sin kir la ti kal ti lo direct bak na kir colh. Turn away from your sin right now ti sim rang holh cun ti kir colh bak. Na hmawm na zuk tawnmi kha eh hi cu sau do um lai taksa ka hrawh ko la he ka thluachuah sung ti na theih bak kha kirtak colh kha zuam law Thiang Thlarau ka van bawm law Pathian ka thla na van cam ve bal ve la an bawmh la le kaltak kho si ko. I zudin hna hi kei kaltak ka rak tim bal lo. A nuam tuk ka ti zudin i bia ruah vei ka natein a hnu ka van zoh tikah hi pawl ka fian tikah kha hla ṭial hla hruai kan si kan vei te kha thianhlim i hau timi thianhlimnak kha ka van zuan hnawh le tihin anmah nih kan bawmh i kaltak khawh dingmi an si ko. Kanmah nih kan duh lo ruang bak kha kan i tlaih peng ruang a si ko. Kan chungkhat pakhat Canada ram ah an inn ah ka tlung i zu ding tuk i phiat na duh maw thla kan campiak la ka duh lo ti. Okay, na duh lo ahcun kan bawm kho lo le thla zong kan campiak lo tetein kan um. Kan um e ka tlun lai te khan ka campiak ko ti. Okay si maw ti le thla ka campiak la khan ka rak rat ta le tu hi ka chawn ti lo zei dek lo nga le chim duhmi cu thil ṭhalo kan ti kanmah nih turn away kan tuah lo bak ah khan cun ka kha um peng kha fawi te kanmah bak nih kan kal tak bak hau ko. Zeicah thluachuah kan conak ding ah atu hram thawk zong ah Pathian chawnhnak phun sari ka chim kha phun kip in a kan chawnh khawh. Saram in a kan chawnh khawh te mang in a kan chawnh khawh aw zong in harsatnak zawtnak pakhat na nei an aunak si cu balaba something your family cun har pakhat khat pettana kan tong kha pawl kha na thil tuahmi thluachuah pek an duh caah turn away an duh kha te harnak te hna an tonter kha pawl kha Pathian aunak tampi khe ka rak lal lai. Bible pakhat te tang rih rua e cung kan rel ciami Luka 15 7 10 ai ngaichih duh lomi minung 99 hna nakin ai ngaichihmi misual pakhat ruangah vancung ah lawmhnak um. Cucaah vancung ah puai an tuahnak i an rak lawmh cemmi cu hi ka vialte lak i pakhat te Bawipa misual ka si le hi ka tuah ti lo ti kir kha khan an i lawm tuk. Hi ka chat pariat nan um mah kha chungah hohmanh nih repent kan tuah bal lo. Tuni ah nanmah chat nih repent kan tuah piak hna la nanmah chat capi na ngaihthiam kan hal piak hna la nan chat pawl mak te kan rak tuah ṭhan hna la ti tang khin zeidah pre ending ka ti. Hi ka hin pathum thlacamnak ding kan rak tuah hna lai. Pakhatnak khi mah khi te khi kan rak tuah hna lai. Jem ngan panga hleili hleinga khin ka hmu a zawmi nan um ahcun ti a cungah khin ka van chia lo. Harnak a tongmi nan um ahcun ti nai ai pe harnak a tongmi nan um ahcun ti a zawmi nan um ahcun ti Khrihfa upa kha au hna u law thla an campiak hna seh. Bawipa min in chiti kha in thuh hna seh. Zumhnak in thla an camnak nih khan a zawmi kha damnak Bawipa nih a pek ṭhan hna lai i sualnak a tuahmi kha ngaihthiam an si la ti. Hihin a van i tlai dih ngai rua ka ti tu cung ka chimmi kha harnak a tongmi hna kan luatnak dingah tuzan le thlacam piaknak kan neih hna la. Sual chirnak tuahmi caah thlacam piak kan neih hna la. A zawmi hna caah thlacam piak kan neih hna la. Kha khi ai telmi khi mi zei pawl rian dah si? Evangelist rian lawng si lo cu, pastor rian lawng si lo cu, ministry neimi rian lawng si lo cu. Nanmah i ka i rian tlaimi nan si cu. Ti ka ca kan keimah lawng nih thla kan campiak hna la lo. Rian a tlaimi hna nih in campiak ve hna seh ti. Kan i bawm hna la ti. Kha cu thlacamnak a tang zong ka kal rih lai. Thla kan camnak ding khi kan bawmtu dingah hika zawn nan chat ah zaangfah tein nu bu upa Khrihfa upa cungka pastor kan nei of course pastor nih kan bawm mah te kha thlacam bawm ding kan sawm hna hmailei rak chuak ding in zaangfa tein thla kan campiak hna la kan Khrihfabu ca nan Khrihfabu caah zaangfa tein kan rak chuak kho hna a chuak kho mi vial nan zate nan si khawh lo hmanh ah te hi hmailei kan rak chuak hna la thla kan campiak hna la cu a zawmi hna ca le sual phuan a veimi ca khan zaangfa tein keimah rian lawng si lo zeicah cathiang bak nih khi kan fuh ko mi cu cathiang ning te kan tuah tikah khan chimh kan ngai hna lai i rian a ṭuantu khan man si ko. O ka lei zong ka lei zong hoih khawh ti ka lei zong hoih khawh i a dang ka van auh ṭhan rul ka lei van hoih chung ri ko ka screen te kha van i vei hna kha atu i kanmah i kan tuahpi dingmi hna kha sual phuannak a tuahmi hna ca khan kan bawmh hna thlacamnak te kha a zawmi hna zong ai tel a zawmi ca khan kan bawmh hna la ti mah kha te kan thlacamnak pakhatnak pahnihnak ah khin Okay, mah hi zeidah si? Okay, mah hi sual phuannak ding si. Johan ngan pariat pathum hlei khat ah khin nan lak i sualnak a tuah bal lomi nih chep hmansa seh ti la sual bal lomi an um lo caah khan thlacam piak an herh dih ti kha si. An sual dih caah repent kha tuah ding kan i tel ti. Cun a tang ah khin Salm chungah David siangpahrang pa nih timi cu pakua pahra khin Bawipa na sinah a rami cu hohmanh na dawn hna lo ti. Cucaah Pathian sin i kan rak kir tik hohmanh a kan dawn lo. Zei bantuk sualnak paoh kha a le khan dih ti kha fiang. Cun Johan paruk 37 khin Jesuh Khrih timi cu ka sin i a rami paoh ti ve hoi. Kha pa zong nih an kan le khan, fapa zong nih an kan le khan. I an pahnih tein kan le khan mi si cucaah an hmai atu kan rak ra te. Cun Job pakhat panga khin ka uar tukmi nu le pa hna ca van i lawipi ti ka dum. Job khi a fale kha pali an si an pali zat te bakin zingka tuan te a tho i raithawinak a tuah peng. Cu raithawinak tu ka fale hin Bawipa nin palh an in volh pamh sual lai caah rak ngai thiam hna te ngaihthiam hal peng. Kha cu nu le pa fale neimi hna atu repent kan tuahnak sual chirnak le Pathian sin ngaihthiam nan hna nan fale nazi pariat nazi paruk miphun dang sin a si an kai nan sin an um lo mi ngaihchiatter mi hna tampi an sia te hna an duh lo nan thu ton ngaihchiat hna kha pawl kha nu le pa nih nan fale an theih hlan ngaihthiam hal lengmang u nan fale caah an siangkainak an lun chuahnak ah mah khi ti khi nu le pa nih van i lawi pin Job nih a tuah lengmang ti a kan record mi kan lai nih le a tuah lengmang mi si ni khat lawng tuah mi si lo le van tuah lengmang fale caah mah khi zawn te khi Thiang Thlarau conak ding te mah khi te khi pahnih nak a thla cam ding mi a ka fial mi si le kan tuah hau. Atu hi Thiang Thlarau chan ah kan um cang. A tang cem ah khin Johan 14 16 le Johan 14 26 kan hmuh mi cu Thiang Thlarau cu kan co tikah vision a kan pek, laksawng a kan pek, a kan thlen. Cu bawmtu bak a ra mi si. Bawmtu a ra i zeizong vialte cawnpiaktu a ra i zungzal a kan umpitu ding a ra. Pathum lawng van puanh ning a tampi ka chim cia mi ah nizan ah thih lonak kan tong. An fate nih kaltak hna. A nu kha ho nih dah umpi? Thiang Thlarau a neih cu umpi rih. Ni khat khat ah na nu nan kaltak la, na pa nan kaltak te la, na fa nan kaltak te la, cu an kaltak lo cu Thiang Thlarau si. Zungzal bak an umpi hna la ti. Bawmtu a ti hoi. Kan rianṭuan ah kan bawmtu, kan damnak ding ah kan bawmtu ti khawh ṭhiam. Cun zungzal i umpi lawng si lo, bawmtu si loin zeizong vialte an cawnpiak hna la ti cu zeizong vialte cawnpiak cu ai tel dih ko. Cucaah Thiang Thlarau kan ngah lo bak ngah lo. Atu hram thok zong ka chim khang nan speaker hi power nei lo. Mei he ai tlaimi an si lo nan hmanmi hi. Hi hi power nei lo si. An awn sawsawh an au sawsawh. Music tling taktak in band um an si lo hi hman awk an ṭha lo zeicah power um lomi si. Cucaah nan pawcawmnak ah Khrihfa upa nan ṭuannak ah cun church school nan ṭuannak ah Pathian rian nan ṭuannak tik so pastor kan ṭuannak si Thiang Thlarau lo cu ngah bak lo. Cucaah Thiang Thlarau kan neih bak hau, neih lo ngah lo. Cucaah pahnihnak zawn ah kanmah nih Keimah le hi dirmin kan campiak hna ti nanmah ca ka cam chih la. I Thiang Thlarau ka nei bak lo timi kha zaangfahnak tein hi ka zawn a line chang te hin rak ra ding kan sawm hna. Thiang Thlarau ka nei lo hlah maw, bawmtu ka nei lo hlah maw, zungzal umpitu ka nei hlah lo timi Thiang Thlarau co a duhmi zaangfah tein ka lei tlang tein nan ra kho maw? Nan dei dih rua ti. Okay, cuti si cun kan nei dih ko rua. Kan rak lan ṭhan hna lai. I pathumnak te thlacam ca ka duhmi cu atu ka van chim cang kha nan chat ka rat bakin hika zawn thlacam ding au, hika thlacam ding au, liang au ding au. Mah ka te kha a fakmi ka le ka le ka lawng te. Mah hi pathum te kha zangfah tein nan pa am lo cun na rak chuah piak khawh. Cun nangmah na si cun na rak chuak kho mah te kha dam lomi thlacam bawmh ding ya zangfah tein na lawm tuk rak chuak u ya kan nih kha an campiaktu hna kan si te hi Jem a cung kan van rel cang kha Khrihfa pa nih an campiak hna so an dam la ti ko cu hi bak pi kan plus keimah min si nei mi nih kan campiak chih ve hna la le an cam a damnak an petu khu chan ma an si ko ka zawn ah khin pakhatnak te khin Exodus 15 26 khin damnak cu Pathian sin bak i rami si keimah cu an damtertu hna si ti le kan nih kan rian kha a kan fial i kan in campiak hna damtertu cu Pathian si ko anmah lamkaltu pakua 33 ah khin enena Jesuh Khrih nan damter tang ce Jesuh Khrih bak kha damtertu si John 5 4 ah khin damtertu cu vancung mi ti kum 30 le kum 8 tibual i ummi kha a rak ṭum tian cak caan ah an dam zeicahtiah vancung mi rianṭuannak cucaah Pa Fapa Thiang Thlarau le vancung mi damtertu an si lamkaltu pahra 38 khi hi how God anointed Jesus with the Holy Spirit with power ti Jesuh chung i a chuakmi Thiang Thlarau ṭhawnnak bak nih khan a damter ko hna. Cucaah Pa, Fapa, Thiang Thlarau vancungmi damter ti tu an si ti. Cun a tangah khin Jesuh nih a thlah hna. Khoi ah Mathai pahra pasarih ah vancung pennak thawngṭha va chim hna u ti. Tu kan chim cang hna nan theih cang hi. Mah khan hnu lawng ah khan mi va damter hna u, thla va campiak hna u, tipil va pe hna u, mithi va thawhter u ti tiang ti kha. Ka cucaah tu Thiang Thlarau a nei lomi hna kan auh hna le nan nei dih. Thiang Thlarau kan neih dih ahcun Jesuh a thlahmi hin kan i tel kho dih. Thla a campiak kho dih kan si. Nangmah le nangmah zong nai campiak khawh. Ka dirmi zong na campiak khawh hna. Cucaah kan zate in kan i bawm hna la thlacamnak kha kan tuah hna. Kan donghnak hla kha zaangfah te worship team kha praise and worship team kha nan rak kai kho maw? Pakhat khat nan duhmi kha mah kha hlasaknak kan nei lai i hla kan sak pah khan kei nih thang pin ka cam le nan ni nih kha okay rak kai hna selaw kan thlacam ding kha fiang deuh tein ka van chim la ti zaangfah tein rak kai law zeidah nan duhmi kei thawhmi kha 377 sile nan duh le ma kha sak khawh thangṭhat hallelujah zong kha nan ka sak ma ka ti kha zeicahtiah thangṭhatnak hi kei tampi ka le ka dam lo tete ah Bawipa pakhi kei ka thangṭhat lu kai thli le te khan ka ma ka khan hi pawl kiu te pawl kha an tlau le an chuak ti lo te khin um ka lu a fak le ka lu fahnak kha Tylenol pe loin thangṭhatnak ah ka lut le si ka ding le takhan kum la tlau le an tlau an ra ti lo kei ti tikhin ka tuar. Paul le Silas hna khi zoh law thla an cam ah khan cincik an cat rih lo. Thangṭhatnak an van tuah bak in cincik khan tla. Chim duh cu kan thlacamnak lawng za lo. Bawipa hi kan i lawm kan ti tikah kan upatnak, kan thangṭhatnak kha music he hla he kan kaiter hau. Hi a tampi Jehoshaphat hna kha ya kal ko ya sa ko nan duh cun Jehoshaphat hna kha a ramram siangpahrang pathum te tuk ding ah an ra i zeidah tuah Bawipa kha kawl te. A kawlmi cu thla an cam, rawl an ul. Cu hnuah hlasa pawl group bak kha van auh hna le thangṭhatnak an van tuah cu anmah tein an ral pawl bak kha a cik dih ko kha. Ka cu thla kan cam lawng za lo. Thiang Thlarau rian an ṭuannak dingah, kan cawlcanghnak dingah, vancungmi rian ṭuannak dingah kan music he upatnak kan pek hna hau.